Jonriel Casimero hindi na pinatagal ang laban kay Saul Sanchez. Silipin po natin ang kanilang records. Si Jonriel Casimero po ay may 33 panalo, 4 natalo, 1 tabla, at may 22 knockouts. Samantala, ang kanyang kalaban na si Saul Sanchez naman ay may record na 21 panalo, 3 talo, at may 12 knockouts. Sa unang round pa lang nagpakita na kaagad ng kalakasan si Casimero, at dito 2 beses niyang pinatumba si Sanchez, bago pa man hininto ng mismong referee ang laban. しかし右を入れた。やっていて。いや、さすがカシメロ、こういう記録あり。思わずついてしまったというようなことになりました。まずはダウンを奪ったのはジョンリエル・カシメロです。ただカシメロで言いますと岩瀬さん重いんですよね。今日はランキング、世界ランキング気になります。しかしカシメロの方はこれは目が離せます。今度ジャブ、ここで左のフェイントを入れました。サンチェス、ここに返して2回目仕留めに来る。サンチェスも返した。いやいやコース一方か。いやサンチェス、いやカシメロナイス、いいですね、返している。そこに打ち込んでいく。さあ連れていく。左が入った。ちょっと粘ってますよ、セルフ。ちょっとサンチェスか。いやまだ効いている。まだ効いて左を返した。右残りは30秒。ポーランドどうでしょう。しのげるか。岩瀬さん、あっという間に終わってしまいました。まあ本当に